بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Хаттар ду, зудчунна балдаш дайта мегий никъаб лелош елахь а аьлла. Иза цхьа а шеко йоцуш, и белхаш лелош болуш болу зударий, тахана балдаш, кхидерг, силиконовый зударий аьлча нийса хир ду царах. И силиконовый зударий, уьш АллахӀа неӀалт аьлла зударшах бу уьш, цхьа а шеко йоцуш. И зударий иблиса йина йолуш йолу чӀагӀонна тӀаьхьа богӀуш болуш болу зударий бу уьш. ХӀунда аьлча иблисо, Къуръан чохь АллахӀа билгал ма-даккхара, ша данне дан омра дийр ма ду цаьрга аьлла чӀагӀо йина цо. Ша данне дан омра дийр ма ду цаьрга, цара хицне хуьйцур ма ду АллахӀан кхоллам. АллахӀан кхоллама, АллахӀ ша кхоллар реза а ца хилла, кхин а хазалла езаш лелош долу хӀуманаш ду уьш, АллахӀан неӀалт кӀелахь бу уьш, иблиса некъахь бу уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لعن الله الواشمات والمستوشمات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله». АллахӀан неӀалт хуьлийла вашиматай, муставшиматаш, уьш шайна татуировкаш йойтуш берш бу, еш берш бу, йойтуш берш бу. Иза хӀара хьадисехь неӀалт аьлларш цу хенахь, цу замангахь нахана юккъе даьлла хилла долуш долчу хӀуманца иза билгал а дина неӀалт аьлла ду, хӀунда аьлча АллахӀа кхолламан хуьйцуш хилар. Муьлхха долуш долу, кхин а зама дӀаяьлла, кхин а хийцамаш бевлла. Цундела тахана, масалан, балдаш дойту, кхин ерг йойту зударша, силиконовый зударша ца леладеш хӀума дац. Цундела уьш тӀех чӀогӀа хӀокху юкъа богӀуш бу. Оцу неӀалт кӀел богӀуш бу уьш, хӀунда аьлча АллахӀа халкъ уьш хуьйцуш болу дела. ТӀаккха иштта мутанаммисаташ, уьш цӀоцкъамаш дӀадохуш, цӀоцкъамаш тадойтуш, уьш кечдеш, уьш дӀадохуш, бетта тӀера, юьхь тӀера чо дӀабоккхуш берш. والمتفلجات للحسن, цергаш хазъеш берш, цергаш хазйойтуш берш. Яъни цергаш шуьйра шоръеш, уьш ша зудчо жима хетойтуш куц ду аьлла иза. Иза и болх лелош берш, المغيرات خلق الله, АллахӀ Дала кхоллама хуьйцуш болуш болу нах. И хьадис дийцина волуш волу Ӏабдуллах ибн МасӀуда аьлла-кх: «ما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في كتاب الله». Ша хӀунда ца олуш дара неӀалт аьлла цо? АллахӀан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла долуш долу, АллахӀа Къуръан чохь неӀалт хилла долуш болчу нахана ша хӀунда ца олура неӀалт аьлла? ТӀаккха и Ибн МасӀуда иштта аьлла, Бану Асад бохуш долу цхьана тайпанаха Ум Яъкъуб бохуш йолу зуда еана-кх Ибн МасӀуд волчу. Мел тера ду алахь, шаьш лелош долуш долу хӀума магадан гӀерташ болуш болу зударийн хьал даима а. ТӀаккха цо аьлла: «Иштта-иштта цхьа неӀалташ кхайкхадеш ву ма боху хьо, иштта-иштта хӀума динчунна», аьлла. Цо, Ӏабдуллах ибн МасӀуда элира: «Ша хӀунда ца олуш дара неӀалт?» элира цо, АллахӀан элчано неӀалт аьлла, АллахӀа Къуръан чохь неӀалт хилла волуш волу стагана ша хӀунда ца олуш дара неӀалт аьлла. ТӀаккха оцу зудчо элира, Ум Яъкъубас элира: «Ша дешша, элира цо, Къуръан. И Къуръан ша дешша, шена-м ца карадина цо ахь бохуш долу неӀалт Къуръан чохь», аьлла. Ибн МасӀуда элира, АллахӀ реза хила цунна: «Ахь и Къуръан дешшехьара, хьуна карор дара хьуна иза», элира. «Ахь ца дешша, элира цо, АллахӀа къамел ахь ца дешша Къуръан чохь: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». АллахӀан элчано деанарг хьаэцийла аша, АллахӀан элчано нахьи динарг Ӏаддитойла аша аьлла долуш долу аят ца дешша аьлча, дешша ша, элира цо. Ибн МасӀуда элира: «Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахьи дина ду хьуна иза», элира цо. И хӀума леладан мегаш ца хилар, и неӀалт аьлла хилар. Ахь и Къуръан дешшехьара ойла а еш, кхета а кхеташ, ахь цунах Ӏа доьшуча ойла а еш дешшехьара, хьуна билгалдер дара хьуна иза, хуур дара хьуна иза, аьлла цо. Оцу аятангахьа ишар юй, элчано аьлла долуш долу неӀалт, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза АллахӀ Дала аьлла долуш долу неӀалт санна дуй. Иза хьаэцар тӀаьхьа ду хьуна, элира цо. Цул тӀаьхьа оцу зудчо кхин къар ца луш, оцу Ибн МасӀудига аьлла-кх цо: «Шена хетарехь, хьан зуда а ма ю и дешшам», аьлла, ахь дуьйцуш дерг дешшам, хьан зуда а ма ю, элира цо. Тахана а ма дуьйцу, хьенехо до, муьнехо до бохуша, шена-шена и магадан гӀерташ. Шена схьахетарехь, хьан зуда а ю хьуна, и деш-м, элира цо. Ахь хьахийна долуш долу, ахь неӀалт аьлла долуш долу хӀума леладеш. И цуьнан хӀусамнана Зайнаб хилла, Ӏабдулла бин Сакъафи, цуьнан йоӀ, Ӏабдулла бин МасӀуди хӀусамнана. ТӀаккха Ибн МасӀуда элира цуьнга: «Яло, элира цо, шен хӀусамнана йолчу а гӀой, шен доьзал болчу а гӀой, хьажа», элира цо. Яхара иза, яха а яхана хьаьжира иза. Ца гира цунна, ша дуьйцуш долуш долу, шена хеташ долуш долу хӀума ца гира цуьнгахь. Я Ибн МасӀуда неӀалт аьлла долуш долу хӀума а ца гира цунна, цуьнан зудчуьнгахь. ТӀаккха Ибн МасӀуда элира: «Цо, оцу шен зудчо, хьуна моьттина долуш долу хӀума деш хиллехьара, элира цо, шеца цхьаьна Ӏийр яцара хьуна иза. Ша шен хӀусамнана хиларна реза а хир вацара хьуна, ша йитина хир яра хьуна иза», аьлла. Иштта хилла хьал. Иштта лардеш хилла цара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана долуш долу амру. Кху хьадисангахь кхин билгал долу Ӏеса хӀуманаш, АллахӀа неӀалт аьлла долуш долу, пайхамар неӀалт аьлла долуш долу хӀума, Ӏумуман олу цунах, неӀалт кхайкхо мегаш хилар. Цхьа стаг хьа а ца лоцуша, АллахӀ неӀалт хуьлийла, масалан, и балдаш дойтуш болу зударшна. АллахӀ неӀалт хуьлийла татуировкаш йойтуш болуш болчу нахана. Я АллахӀ неӀалт хуьлийла цергаш шуьйра яхойтуш болуш болчу нахана, масалан, иштта олуш ду олучу хенахь неӀалт. Цундела цхьа а шеко яц, и балдаш дойтуш болу, кхидолуш долу шайн дегӀа тӀера меженаш силикон чу юьтуш болу силиконовый зударш лелош дерг, иза хьарам хилар, уьш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу неӀалт кӀел бохуш уьш хилар, хӀунда аьлча АллахӀа кхоллам хийцойтуш бу уьш. Зударшна хазалла езаш балахьа, АллахӀца ийман дилларца хаза шайн яххьаш, АллахӀах эхь хетарца, шайн эхь, гӀиллакх, гӀуллакх тадарца хазло, буьйсанна гӀовтте, Ӏибадатте яххьаш нуьре хир ю шу. Ӏелимнаха дуккха а билгал дина шуна тахӀажжуд ламаз деш хила болуш болчу нехан яххьаш хаза хуьлу аьлла, нуьре хуьлу аьлла. Эхь, бехк хилийтарца хазло. Шу силиконашха бан тамаш бац шуна, шу нахана дегаза ду шуна тахана. Аша лелош долуш долу хӀуманаш дегаза ду шуна, хӀунда аьлча шу хаа, шу искусственный зударий дуй, шу силиконовый зударий дуй хаа дукхахболчарна. Шу гуш ма ду тӀе ма хьажжехь аша лелош долуш долу хӀуманаш. Шу хьанна хаздала, шу хьанна фитан дан гӀерта. Шайна дегаза ца хета те шуна, субхьаналлахӀ, и мел йолуш йолу боьхалла шайна чу эттойтуш, цул тӀаьхьа цунах баккхий бен беш лела. ВаллахӀи, биллахӀи, хьарам ма ду аша лелош дерг. АллахӀа неӀалт аьллачу нахана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьллачу нахана юкъадогӀуш ма ду шу. Иблисо йина хилла йолуш йолу чӀагӀо кхочушъеш лелаш ма ду шу. Шайн АллахӀах кхера. Ӏаддита иза, шайна АллахӀа делла долуш долчу кепара Ӏаддита шайн дегӀ, куц, кеп.